Chai Joe Mooney a héal ar fad ag obair ar chun an pobal Liatroma agus go háire pobal Drumshanbo. Ní ceoltar bathe é cosúla bhfuil clansaí a héasí multa malbas a sin ar nód at. Fearras Drumshanbo Joe agus thulatóir áitiúla bhí sé ar cóla chun de Liatroma níos mó ná 10 bliain. Chum éile sin bhí sé ina cheanadóir freisin I dá léirden. Bhí sim bháin mhór ag Joe sa cultúr agus gachrúd géalach, sa teanga, san éireach. Nor thosaigh comhaltas sna chuigeadí, bhí Joe Mooney ceanada de bunathóir comhaltas I Liatroma agus cai sé 10 bliana mar cathaoirleach